Моаршал да шуга, хьамсара мехкахой, эфире я тха «АргӀанара эздел» яха программа. Тахан вай хьоадергда лоалахошца леладе доагӀача эзделах, гӀулакхах лаьца. Цу хьакъехьа йистхила хьоашалгӀа венав Чумакнаькъан Адам. Маьрша воагӀа, Адам. Моаршал да шоана. Адам, вай вӀашагӀкхетар Даьла духьа хилда, тӀехьале беркате йолаш хилда. Амин. Даьла раьза хилва. Адам, эггара хьалха хьа гӀулакха хьаорцавалар а, хьа хьашт кхоачашде, хьа уллув хьаоттар а лоалахой ба-кх. ТӀаккха вай даьша дилла а, хьалхадоахаш а, белгалдоахаш хиннад вайна лоалахочунца дика хилла, цунца хоза гӀулакх леладеш хилалаш, эггара хьалха шоана накъаваргвар из ва шоана яхаш. ХӀанз хьога хаьттача, Адам, лоалахо яхар мел лакха мах болаш саг ва из, Ӏа мишта кхетаду из? Ӏа ма аллара, гаьнара вешел юхера лоалахо тол оалар, товр хьалха боккхача. Кица дар из вай? Кица дар вай иштта. Цул хьалха хьо орцагӀваха бакъ бац саг. Эггара хьалха хьа хӀама хилча, хьона коа хьа а ве, хьа ура этте, хьа бала дӀа а ийце, хьа гӀулакх дӀа а ийце, хьона гӀо а де дӀавода из. ЦаӀ, шоллагӀа дале, лоалахочунца эздел яхар фуд, дуккха гӀулакх да-кх из цунца леладе дезаш, цу чудоагӀар, цу эзделча. Ӏа дӀахо Ӏедига де дика ийца аьнна, эздел мича хул, дакъа мара дац эздел. Эздел да хьайна мо цунна а фуннагӀа дале а дика хӀама хилар. Хьа дегаш из уйла, нигат хьа долаш вале, цунна гӀонч отташ вале, цунна эшамашка хьо хьожаш вале, из да эздел. Цунна вецача хана орцагӀвоалаш вале. Иштта да-кх лоалахо бехке лаьрхӀа ва, дийшача наха яхачох, бехке лоархӀаш ва чӀоагӀа, лоалахо бехке лоархӀ. Бехке лелабе беза цунца, эздел леладе деза цунца. Адам, дукха яхац из, 30 шу хьалха, 40 шу хьалха лоалахой цхьан цӀагӀара нах санна дӀачубоахаш, чапел молаш, сагӀа кхеташ, лоалахошца цига бахе, ха йоаккхаш, багӀаш моттиг яр. Тахан цхьацца хӀамаш юкъе хилара а, зама хувцаялара а, кӀезига хийра даьннад из хӀама. Саг духьал шийна ваьхавар аьнна, духьал ший гӀулакхаш цо кхоачашдаьдар аьнна доаллаш мичад из, юкъарча хӀаман дакъа лоацаш, фу эш, мала эш хьожаш, укх дунен тӀа йоаккхар кхы сел яха а яц. Иштта вӀаший безам буаш, яьккха йоацаш йола ха, иштта ваьхача кхоачам ба аьнна хет. Ӏа яхача тайпара, дӀачу а болхар, хьачу а болхар, ха а йоаккхар, цхьана Ӏохайша а багӀар, цхьана чапел а молар. Тха даь-воша цхьа хӀама оалар. Чай молаш, холлаш оалар дӀачухьажа долхаш. Адамашта юкъера клей да шоана, аьле. ГӀулакх. Цунах эшадала хӀама мичад саг. Саг саго кхоаб мича кхоаб, Адам. Из да из яхар, саг цунах эшадала хӀама дац. ЛерхӀам ба, сакъердам ба хьона хьай ханнашка сагаца, хьай лоалахочунца. Дагавала, йистхила, мел саг хьаькъал да аьнна хете, цхьа сагаца дагавала везаш хул саг, цхьа хӀама хатта дезаш хул. Хьаькъалаш долаш, кӀоарга дийша болаш ба, паччахьаш баха нах, цар лелабу шоаш советникаш яха нах, дагабоалаш. ТӀаккха вай обыватель оал-кх вай гӀазкхаша, простой нах ма дий. ТӀаккха дагавала саг ва-кх хьона лоалахо хьа хилча, хьа цунца гӀулакх хилча. Цу лоалахочоа цул дика хьа хьал довзаш саг хургвац хьона, хьа гаргара саг. Гаьна вахаш бар яхаш. Юхе ваха лоалахо вий? Хьа хьал довзаш саг хургвац цул дикагӀа. Цхьаькха дар-кх вай оалаш, лаьтта эсалехь, цӀа эсалехь, лоалахой эсалахь, аьле оалаш. Из а цхьа маӀан долаш, цхьа хӀама зиъзийна аьнна хӀама хургда ма дий. Сона хаза ма хазад, дуккха а Ӏа иштта оалаш ма яхий, цӀенош эца вахача цхьаннахьа дар дувцаш, вай къаман саг хиннавац сона дохкашхар. Фу доахк аьнна цӀенойх, тӀаккха цӀенойх цо хьааьнна мах где-то шозза-кхозза дукха хургба аргдолаш иштта мах хиннаб. Ай, дукха ма доахк аьлча, аз цӀенойх даккхац аьлар укхаза ахча. ЦӀенойх из мара дац аьлар, мах лоалахой ба са аьнна. Лоалахой доаккх аз аьнна. Дика лоалахой ба аз хьона лургаш аьнна, де из. Лоалахо иштта ва. Дала гешт долда цох, хӀанз 76-м году тха отец кхелхача хана. Тха лоалахой цӀена бакъ да-кх из. Нах гӀовттале, баьде йолча хана, бакъдар дийцача, Ӏуйра ламаз ха хилале кхоачаш, хьа а баьхке, коа юкъе латташ хулар-кх уж. Да, яй нийсбе безе, саг йоагӀаш, сагӀа, фийяр саг веннача сагӀийна хӀама ма лой вай. Белхаш деш хьожаш, хьа коа хьожаш латташ хулар-кх уж. Дера дайнай, мишта баьхкаб уж, шоай гӀулакхаш юкъа а дита. Хьа оагӀув хьаллаьца хьабаьхкаб-кх уж. Иштта лоалахой, иштта даьхад тхо. ХӀаьта со вахача мехка, тхо даха, Ӏулла дий из улица. Цу юкъе цаӀ, шиъ, кхоъ, диъ, где-то хӀанз пхиъ даже тайпа даха цхьан Ӏулла тӀа. БоккхагӀчар оалар тхьовра хьалха: цхьан тайпан нах ба мотташ хулар, аьле. Сел Ӏимерза хилара. Ӏимерза хилара, дӀачухьажа хьакхашта хилара, гӀулакх де, кхыдар де, ераш шоай цӀагӀа боацаш дӀачубахе, уж хьачубаьхке, иштта, из, тхо довзаш воаца саг вий, моллагӀа ара хьавена хьаьша, цхьан тайпан нах ба мотташ хулаш хиннаб. Иштта. Аз тахан, дий хьона, лаьгӀа ма деннадий из, дӀачухьачувахар. ХӀана лаьгӀа деннад из? Из къайле йолаш хӀама дац, аз, сона хала, наха хов из. Телевизор я, из интернет яхар, телефон чу, иштта из я, ноутбук оал царех, цу чу багӀа, цу чу хьежаш. ТӀаккха гаргара нах болча бохалца кхыдар дац. Тхьовра хьалха хӀама дацар. Телевидени наггахьчунна яр, дӀачухьажа болхар, сакъердар. Лоалахой хьоабаь бале, цига ала мегаргдар да из, хӀанз, книжкаш дий, художественный. БӀаргагуц сона хӀанз кагийча наха дешаш. Ӏа аьлча, интернет ма вийна оал. Интернете гӀолла деш цар. Из интернет дийшар, Ӏа книжка дийшар цхьатара дац. Ер ши мотт шаьрло, кхыдар хул. ХӀанз телевизора чу Ӏомаб и бераш, цу хана иштта мишта дар. Цунца шаьрбора-кх дешаш. Ца дешар цу хана бар, ца дешаш бар, но ца дешараш бӀаргагуш бар. Лоалахошцара гӀулакх иштта дӀахийра даьннад аьле, из мо. Из дӀахийра даьннад, интернет цу чу бахкаш. Ший безам болчо фуннагӀа Ӏо ма тоссийт дехьа-дехьа. Сел дерг дий, хьаалло ша ма хилац цу чу. Вайнаьха эзделца ца доагӀа хӀамаш хилац цу чу дукха. ВаллахӀи, вайна ца доагӀар да хӀамаш. 10 шу, 12 шу даьча уже багӀаш ма бий бераш цу тӀа. Интернет чу уже хьежаш. ТӀаккха цар цу хана бомбе хьачуозар, хий мо хьачуоз. Шоаш хьабӀарга мел дайнар. Царна го йиш йоацар, хаза йиш йоацар, из ала гӀерт. Кхетаргдоацар. ХӀа, тӀаккха из цун анализ яьккха, ер харцахьа да-кх, ер бакъахьа да ала цар бехк бац, зӀамига ба уж, хац царна. ХьаӀомаду цар. Даиман хьажкӀа хьадувцаш латташ хилча, Ӏаш досс царна. ТӀаккха уж боккханчул тӀехьагӀа вай, кагий нах дий хьона, эздел бац ераш, гӀулакхаца бац ераш, ер хиннад тӀаккха, воша хиннад аьлча, сел берригаш бехк цар бац. Вай хьалхадаха деза царна. Сога хаьттача, эздел, из кӀезига мотт Ӏомабе волавалча, цу хана цхьа хьаӀомаде деза цунна из. ЦӀен юкъе, ший йижарашца, вежарашца, даьца-наьнаца, иштта ший цӀагӀа хьаӀомаде деза цунна эздел эггара хьалха. Цига хьалхадаха деза цунна из. Ер иштта да хьона, ер иштта дац хьона. ХьагӀатта веза хьо, Ӏоха веза хьона. ХӀама хьалаьца гӀо де деза хьона воккха сага. Воккха сага лерхӀам бе беза хьона. Духьал баге етта йиш яц хьона. Из хьа воккха саг харц хете, хьайна дий хьона, цунна духьал баге ма тохалахь. Котвала ма хьажалахь, а? Хьай хьаькъалца ма хете, хьай бакъ волаш санна. Воккха сага дукха бӀаргадайнад. ТӀаккха, иштта хьехам беш хилча, гӀулакх хургдар аьнна хет сона кӀезига. Массане, цхьанне шинне даьд аьнна гӀулакх хургдац цох. Массане тӀехьа тӀабоагӀачар хӀанз кагийча наха. Наькъа дукха лелаш цу машинаца дӀа-хьа водаш за рулем. Масала, хӀанз Магасе хьачувоагӀаш, Назране Ӏочуводаш цхьаннахьа, пробка оал цох, машинаш гулъеле хул. Ший аргӀа латташ ба, ший варг хьежаш, ший аьтта хьабарг. Цу юкъе хаьхке аьтта, чӀоагӀа скорость яьккхе, валлахӀи харцахьа ца йоагӀача да аьтта да чу а хаьхке, хьалха а ваьле, вот моллагӀа вале, масала, сона вовзац из тахан. Но шийна хац цунна ший фу леладу. Адам хьона ца вовзе, из вовзар хургва-кх цун наькъа тӀа. Укхазара хургва вообще яхар. Шийна хац цунна ший фу лелаю. Ший леладер эзделца доацилга, гӀулакхаца доацилга, е хьо латтараш хьо мо нах ма бий. Ӏа ма латте, хьо мо сагота болаш дӀабаха. ТӀаккха иштта хӀамаш да. Из эздел кӀезига лаьгӀа долга да, лаьгӀа долга. Долаш ба. Цхьаболчар оал, хӀанзара тӀехье иштта бац, вовш бац, во ба, из де, вор де аьле дац. Даьла, дукха ба эздий болаш. ГӀулакхаца болаш. Кегий нах ба. Шоаш фу леладу ховш ба. Дукха ба уж. Цу юкъе ва вай, дий хьона. БӀаьннен юкъе, дий хьона. Цхьа-шиъ доацар хьанийсвелча, уж берригаш, дий хьона, бӀех ба цо. Адам товр Ӏа хьоадир-кх, дезал кхебеча хана из эхь, эздел, гӀулакх хьалхадаха дезаш да, цӀагӀара хьада дезаш да. Да а да из иштта. Цар декхар да из, царга хоаттаргдолаш да из. Хийла адама нийслу, сона а хезад из, хьона а хеза хургда, дезалга шо эггара хьаькъал долаш да, шоана ховш дола хӀама ховш бац вож, аьнна, ший бараш хьалмогабеш, царех цхьа доккхал деш, царна хьалхашка. Цу тайпара долаш дола къамаьл дича, цох тӀехьленна дӀахо йодача хана, царна шоашта пайдане долаш къамаьл хетий хьона из? Иштта хила йиш йий? ХӀанз аз аргдоахк, иштта хила йиш яц. Цох цхьа хӀама аргда аз. Школе кӀезига болх ма баьбий аз. Харц хӀама да, моллагӀа дале, деша вагӀача саго, дешархочо де йиш йоацаш да хӀама. Да-нана хьадех. Масса берригаш ма аргдац аз. ДукхагӀа болча даькъе, сачо из дергдац оал хьаьвий. Аз аргдац, сачо дергдац аьнна из тахан. Тахан кхийна боккха бале уж. Сона сенах хов из? Са уйла цхьа тайпа я, цар ераш, может быть, кхыча тайпа я. Са хиннав аьнна, дий хьона, из дика а волаш, наьха хилча, во а волаш хилац саг. Из аргда аз цох цхьа яхачох. Харцахьа да из. Эрсаша оалар мо цунна: «Пусть тебя люди похвалят, сам себя не хвали», аьле. Наха даь тешал дика да-кх. Нах, хьо дика вале, наха гургва хьо. Наха даь тешал дика да. ХӀанз хила да, боккхагӀча наха оалаш хезад со тхьовра хьалха дӀаяхача хана. Юрта юкъе иштта хӀанз кегий нах иштта харцахьа хӀама дарий, моллагӀа хьавоагӀаш воккха саг нийслуча, хьавел из, вошин вир аьле, хьа а вийхе. Вообще без разрешения, без спроса яхар мо. Човха а вий, хӀама техе, гӀаж техе, из де дика човха а вий. Цул тӀехьа хьан ва хьо, хьанехк деш ва? Со хьанехк дер ва, хьай чувахача хьай дега дӀаала, аз иштта хьай човхар. Всё. ТӀаккха чувахача дега дӀа ца ала вахьалцаре хӀу из. ХӀана аьлча вӀашагӀкхийтта вокхо хьадалга хул цунна. ТӀаккха дӀааьлча, вокхо кхы а добавка йора йоах цунна. Хьо дика хиннаваре, из цо човха гуара цхьа даьд Ӏа аьнна. Бехк баьккхача, масала, духьал баге ца тохаш хулий, дукхагӀбар бехк дӀа а эцна, шоай гӀалат баьлча. Ну, из хьалхадаха деза дезал. Наха юкъе харцахьа ма хила, вообще харцахьа ма хила, но наха юкъе из мо хӀама хилча, хьай баген доал де, духьал баге ма етт. Хьо дика вале, аргдац цу саго хӀама аьнна. Адам, из бехк баккхар яхар, хӀанз Ӏа хьоадаьр. Бехк баккхар дика хӀама да из, саг тоаве, саг нийсве. Нийсваккха, нийсваккха. Нийсача наькъа тӀа ваккха дезаш ма дий из. Цхьаволчо согтала, цхьа моча ваккха, саг нигатага, цун оамалга хьежжа да из. Иштта моттигаш нийслу кӀезига яле. ХӀаьта хӀанз масала лоалахой болаш, лоалахой ма йий вай тем. Лоалахошца дика денна, во денна моттиг хилча, гӀулакх де дезаш ма хулий вай, Ӏадат ма дий из, вай Ӏаьдал ма дий из. ТӀаккха цига нагахьа санна ший къонгаш, ший дезалах саг веце, гӀулакх деш веце, чувахача, хьавел укхаза, Ахьмад, Махьмад, аьле, хьа а вийхе ший дезалхо, хьо хӀана вацар, хьо гӀулакх деш метте хӀана вацар, сона гуш мича вар хьо цига аьнна. Цу тайпара хьисапе хьехам беш хилча, из наха а масал хургдар, цу дезала а масал хургдар. ТӀаккха, Адам, наха бехк боаккхаш, наьха кегийча наха гӀулакх деш латташ бола, царех Ӏа бехк баьккхача, хьайчарех Ӏа бехк ца баьккхача, из наха зума зуй, цу хӀаман теркам бе боагӀий? Цу хӀаман чӀоагӀа теркам бе боагӀа. Уж мо нах наг-нагахьа нийслуш ба, хов сона Ӏа яхар. Ший вар тӀехьашка тетташ, наьхача бехкаш ӀотӀадехкаш, наьха гӀалат лехаш, из наьха вар сиза ваккха гӀерташ. Наха тӀа. Из харцахьа да чӀоагӀа. Хьона, валлахӀи, из сиза воаккхаш, цун эрсий меттала аьлча, оскорблять деш, из мо хӀама де йиш яц. Цунна хьехам бар из дӀаалар ше да. Адам, малагӀа хӀама диста дезаш ма дий, хьалха хиннар, тахан латтар, дикадар малагӀа да, вогӀадар малагӀа да, мегаргдар малагӀа да, хьо къоастаде эттача, вӀашка оттаде деза. ТӀаккха тахан вай гӀулакхаш дика деча, во деча, дӀаоттар, оагӀув лацар, хоза хӀамаш да уж, хана йоахал вайна из дика долга, накъадоалаш долга, тӀехьленна долга хьагучадаьннад вайна. Даьша леладаь хӀама дӀадахьа дезар, хьакхийна тахан, хьакхийна дезал ма бий. Цар зе дезаш, цар теркалде дезаш, цох мах бе безаш гӀулакх кхетий хӀама. Цхьа мо ца яхе, цу тӀа кхача хилар, аз тхьовра ца яхар, боккхагӀчар дӀалур малагӀа масал да. КегагӀчар. Эзарза дӀаоале пайда дац, Ӏа айхьа дӀа ца хьокхе. Ӏа дӀахьокхе, цкъа дӀахьекхаш кхоачам ба. БӀаргагу хьалоацар чӀоагӀа да. ЧӀоагӀа да дукха. Аьннар-м дӀадода, массахана дӀачуэцац, вецлу. БӀаргадайнар дӀалоац цо. Вай къам тхьовра хьалханца эздел долаш хьа а денад. Вай мехка уциг мел саг яха саг ма хиннавий. Дукха воккха воацаш вала венна ва из леча хана. Цун заман чухь дийцад сона цох цхьа хӀама. Черсий аьлано хабар даьд вай мехка а, хӀерашка а, яла ма, саг йоалаергйолаш ба кегий нах хоза. ТӀадувла. ЙоӀ раьза йолчунга дӀалургья аз, аьнна. ГӀалгӀай мехкара из уциг мел саг вахав. 2 метри 6 сантиметр йоахац хиннав йоах из лакха. ЧӀоагӀа лакха саг хиннав. Белаш шера хиннай, юкъ иштта хьалоацаш хиннай кулгашца. Юкъ. Трапециевидный. ЧӀоагӀа сибат дола саг хиннав из. Хьаькъал хиннад. Ӏорачара тхьамада хила веза аьннад укхунга. Юкъе видный вар, истол тӀа вай. Мел саг аьннад, со аьла вац, укхаза аьлий ба, сол боккхагӀа нах ба. Тхьамада со хургвац, со хайча товш дац, аьнна. Диа менна цига баьлча, Ӏобувш, дӀаюха бахийтаб уж цӀенош. ТӀаккха укх мел сага тӀехкар зӀамига хьа мел даь, юкъа хьа ца доаккхаш, кӀезига хьа мел даь, кашамах цхьа чапаш баьстаб мохк цун цхьаъ. Иштта кулг кӀалдилла, оагӀора Ӏовижав. Ший веза барзкъа тӀадувхаш тайпара. Ӏовижа, аккуратно илал из. ТӀаккха вожаш, йоӀ хьожаш чакхъяьннай, да, хайхача. ХӀара цӀагӀа дӀачухьожаш, мишта бад. ШоллагӀча дийнахьа. Юха хӀама да Ӏохайча, из дича, дӀатӀабоагӀача хаббехаш йоӀ кат. Шийна бӀаргавайна везавенначо. Укхунна бӀаргатаьб аьлар кат хьатӀа. ЙоӀ, аьлан йоӀ. Из мегаш ва со, аьнна. ТӀаккха укхунга хьааьннад аьлар, иштта да ер закон, из да укхун, аьнна. ТӀаккха укхо аьннад аьлар, цу йоӀага дӀаала, сай мехка дош денна яхаш йоӀ я из. ТӀаккха ший денна деш да вац аьнна, сай нах белабу сох. Аз зигача. Да, йиха, да, саг яхаш са. Согара совгӀата е дошо за эцна, аьнна. Уже яхьа хиннай цо ший дӀаволалу. Расчёт. Из аз яхар хьаькъал дий, дӀакхачар, уйла йир цу хӀамана расчёт я. Дошо за енна. ТӀаккха йоӀ безобидно. Да, дийзад. Цул тӀехьагӀа аьлано йоах, ай, цӀавале, дӀачувийхав ер. Фу саг ва, мала саг ва, стӀола ва. Аьла вац, тхо аьлий бац. Аьлано аьннад аьлар, кхаъ ба хьога, аьнна. Аз хьа дегӀаца молат долаш нах бале, ши верг ва шо, аьлар, аьнна. Шо мацарг аьлар, аьнна. Из хьа эздел дий, из эздел хьадаь ма дий вай деррига, лоалахочунцара вешта вообще эздел. Цо дӀахьекха эздел, цу тайпа эздел долаш шун нах бале, шо ши верг аьлар, аьннад аьлар. Уж аьлано. Иштта оценка еннай цунна. Иштта хиннад эздел, цу хана хиннад, леладечунна леладеш хиннад, гӀулакхаш хиннад. Адам, массахана хиннад-кх из, лоалахошта юкъера, цхьаболча лоалахошта юкъера, из доазув, гӀай къувсаш, цига гӀолла къайси-къайси хатар нийслу, эгӀар нийслу, доккха зе, зулам хул цох. Ӏа дӀаийлача, из къовсам баьнна моттиге цхьа доккха доазув хилац, из саг хьалвала а, цох вӀаьхий хила а. ТӀаккха кӀезига вай уйла яь, мел ше бакъвале а, цхьа доккха хӀама из деце, цхьа саг къалувсаргволаш хӀама из деце, кӀезига цхьанне ше бакъвале а, цхьа гӀа баьккха, ши гӀа баьккха, тӀехьашка баьккха, уж моттигаш вай лорайича, цу гӀулакха сабар дича, сатохаш хилча, вайна массанена тӀехьленна долаш хӀама да из. Ӏа яхача тайпара, саг хьалвала хӀама дац, доккха хӀама дац. ХӀанз да дукха зийнад аз, хӀанз тӀехьарча укх цхьан-шин шера къаьстта дика водеча, геттара дукха машенаш хул вайна наӀарга. Машенаш дукха хьаяржай, хьа-хьавоагӀар машенаца воагӀа. ТӀаккха машен Ӏоотте моттиг ма езий. Дукха я моттигаш, юрташ дукха я. ДӀаболча наькъа тӀа хьатӀаэзе картеш. Ший наӀара тӀа. По строительным нормам, Ӏадала закона бокъо яц цунна иштта оттаде из де. Молла, вай юрта имамо цо хьаяхар фуд? Хьа доазув дий хьа лаьтта? Хьо дӀаараваьларий? Цу хьай карта иштта букъ дӀатеха дӀаотт, моттиг хьа юха доаладе. ДӀахо яр уже хьа гӀулакх дац юха цунна, хьа яц моттиг. А вай дий хьона, 5-6 метр гаьна плитка Ӏотехе, са наӀара тӀа ер аьнна дӀа ма оттий, топаш яхе. Ну, плитка Ӏотохар дика да, цох хӀама дац, хорошо, моттиг кхоса хьатоайар. Ну, молла хьаяхар из да-кх, бусалба Ӏаьдала хьона хьалур из йоах, моттиг букъ дӀатеха дӀаотт бокъо я-кх йоах. Адам, вай программа йилла чакхъяла гарга хай, хьона укхаза хьавара, дакъа лацара Даьла раьза хилва. Лоалахой лорабе а, царца хоза гӀулакх леладе а Дала аьттув боаккхалба вайна. Ер эшача передача наха пайда баргболаш я тӀехьенна. ТӀехьа тӀайоагӀача лоалахо лархӀа веза. Баркал шоана, Даьла раьза хилва. Мехкахой, цу тӀехьа ерзайоагӀа программа, шоана баркал ладувгӀара, Ӏадика хийла шун.